azot tout é bienvenu zordi, ou anfin, kèl zordi, se soir, dan lémision Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Ébin, lémision Parole d'artiste, sé in émision k'ou défoi nou na linprésion d'èt an intimité avèk in moun konmsa, tousèl, parske le soir, konmsa, ou sa koz in ti pé avèk kèlkin. Bin oui, nou lé sur Kanal Austral, é sur Kanal Austral, nou na se plézir-la, nou na sèt fakilté-la de kozé avèk kèlkin dousman, é na poin pèrsone i ékout anou, sinon lot pèrsone lé avèk moin, parske lot pèrsone i apèl Emmanuel Ivara. Koman i lé, Emmanuel ? Ébin, sa va, dan la poum poum, Jean-Claude, é toi ? Oui, amoin sa va, amoin sa va. Alor, mèrsi bokou d'èt la avèk nou. Nou di nou lé an prèsk intimité, mé lé pa totalman vré, parske nou na Julie dèrièr laba, oui, na Julie. Fé koukou, Julie. É na Coco osi, ou la vi Coco ? Coco, koman sa va, Coco ? Coco, hein, François. Ah, ok, ah, François, dakor. François i pas pa inapèrsu, i voi in gran bout blan konmsa, kan i pas la, roflé solman la, sé pou mèrd. Oté ! Bin, sa sé François, sé lot koté laba, sur la kaméra laba. An tou ka, mèrsi bien d'èt avèk nou zordi dan sèt émision-la. Oui. Sa parl in ti pé de out aktualité mizikal, Parole d'artiste. Oté. Kosa la arivé donk ? Oté, la arivé in ta zoli zistoir. In ta zoli zistoir. Zoli zistoir. Ouais. Déza, bin, sorti d'album dopi le 27 séptanm 2017. Oui. Ma u... Bientôt in an. Sa mèm, bientôt in an. In ti nouvoté la, i apèl Moin la pa oublié, in klip réalizé par Fano Design. Ouais. É bin, morso de... Konm la plipar de bann klip dèrnièrman, non ? Prèsk sa. Ah, mi suiv, moin, mi suiv, moin. Ah, lé gayar. Bin, ouais, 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 ouais. É pi, bin, sé in morso de Mathieu Gauvin. Oui. Bin, ékout, ma u lokazion, bin, d'èt la se soir. Ouais, sé sa ke lé zénial. Ouais, ouais, ouais. Bin oui. É se soir, sa rovizit in ti pé kèlk morso de out répèrtoir. Oui. Anfin, konm i di, de out répèrtoir, pa forséman de out répèrtoir, mé osi de répèrtoir de la fami. Ah oui, touzour, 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 hein. Ou pé pa vnir a in landroi si ou shant pa in ti kou la shanson de momon. Si, sir. Bin oui, bin apré, mi vé dir, ou, la osi, sé la fors osi, mi vé dir, ouais. Bin, ma u lokazion déza de shanté Mon Trésor avèk lé mizisien ki akonpagn amoin souvan. Lé Multiforce, ke mi fé in koukou, mèrsi banna pou la fors mizikal. Ah oui, banna in pé kashèt laba, in pé kashèt partou laba, mé lé la. Osi, bin, ma la u lokazion, bin, de fèr osi la shanson Mon Cauchemar de Chantal Ivara. Ah ouais. É la nouvoté, Moin la pa oublié. Dakor, sa nou va voir talèr tout o lon de sèt émision la. Hein, é la, si nou komans in ti kou avèk out promié morso ke sa fé pou nou, la, Mon Trésor. Mon Trésor, Mon Trésor. Oté. Mi rapèl se morso-la. Lé sorti omoin 2 zan, a pé pré sa. 2014, lalbom Mon Trésor. Ah, kan mèm, ah, la 4 an déza. Oui, oui, oui. Le tan i pas vit, hein. Bin, ékout, oui, le tan i pas vit, sé sir, mé sèt lé vréman zénial, sé ke partou sa mi va alé, mi va shant morso-la. É i pé dir ke sé l'un des morceaux phares de palmarès. Bin oui, sé sir. Hein ? Apré, bin, quoi qu'il en soit, sé in travay d'ékip kan mèm ke nou la fé, ke mi félisit. Koman la arivé, se morso-la ? Oté, bin, déza, la pran le tan pou arivé. Parske i pran lélan. Ouais, i pran lélan. Parti loin pou komansé. Mon Trésor, ouais. Bin oui, Mon Trésor, déza. Ékri par ki déza ? Amoin mèm. Ah, ou mèm, ouais. Mé mi vé dir, mi té osi, anfin, ma la bokou fé èd amoin pou mon promié album par mon frèr mizikal, David Louisin. Ouais. É pi, bin, par la suit, mi vé dir, ou, bin, la fé osi in travay d'ékip. Ousa, bin, a sèt épok-la, moin té vivé sur Saint-Denis. É la, moin té di mon bann kouzin, té, èd amoin pou fé lalbom, moin la pèr, koman i fo alé. Bin, banna osi, lété osi in promièr foi pou zot. Sété le promié album ? Exact. Donk, konm mi di, travay d'ékip, donk, lavé Perrin Stéphane, lavé Patrice Palas, lavé osi dot, bin, dot mizisien vréman kouzin, koi, ke la pu pèrmèt amoin de pouvoir fèr sèt album-la. É apré, bin, ti pé par ti pé, ti pa par ti pa, sé la ousa ma di, bon, alon oir David, na tout sak i fo, studio, tousa, tousa. Moin, épi moin té pré mantalman osi, parske i fo lé pré. Talèr ou di aou té, mi ézit é tou, avèk la konfians é avèk, bin, avèk lamour mizikal, la ma di amoin, ok, nou fons, nou fé Mon Trésor. Ouais, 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 hein. Voilà. É sa, laranjman mizikal té fé avèk David é tousa ? David. Ouais, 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 ouais. Oui. Laò, a Saint-Paul, laò ? Oté, Corbeil, laò. Oté, ousa i fé fré, mèm. Ah, dakor. I fé fré, i fé fré. Mé dan le studio la, i fé pa fré, i fé sho. I dépan. Kan la bas i rézone. Pa forséman. Voilà, gros kès. Sirtou kan i mèt la klim. Ah, i mèt la klim. La, i fé fré. Ah ouais, zot i fé sa an été, la. Mon Trésor, ékout, sak nou fé, sé ke bann mizisien lé la, hein. Oui. É mi lès aou shant in ti kou se morso-la, épi apré, kan nou rovien, nou prézant in ti kou kisa té la avèk zot la. Lé bon, pa de sousi. Nou, nou sava, banna i rovien. Lé bon ? Bon, lé paré. Lé mazik, hein ? Ou la vi sa ? Trankil. Bin oui, lé bon. Alé, François, lé bon ? François di lé bon. Ou la vi, li balans la tèt konmsa, di lé bon. Ala, apré, i mont le pous konmsa, kalkil, mi tourn fé Facebook, moin. A mon az, non. Mé alé, lé bon. Alé, nou sava. ke mi vé. Tèlman akro, mi pèrd mé mo. Kan mi voi aou pasé, mi vé mèm pa ou sava. Mi voi aou étèrnèl. Mi vé mèm pa ou sava, tèlman ou lé ésansièl. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. O fon de moin, mi imazine, mé sé ke dé zilizion. Souvan défoi, moin mi débri. Pourtan na okine rézon. Mi devine karaktèr, mi voi out manièr. Mé pourtan, dan ton kèr, moin lé san valèr. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Aswar, moin lé pa tousèl, moin lé akonpagné dé Multiforce. Nou retrouv osi Mister David Louisin, Dial Ségué. Nou lé an fors aswar, spésialman su Kanal Austral avèk zot. Hein ? Ah la la. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Éklèr amoin, mi vé sort dan fénoir é retrouv aou shak soir. Aou mèm, mon soué le pli révé, èt ékout sa mi vé. Mi sa pa, sé in sor sera dan le tor. Trap aou, sèr aou de pli an pli for. É mon rékonfor, sé gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Si Kanal Austral. Ében, nou rovoila apré se morso, Mon Trézor. Alor, kisa nou lavé konmsa, la ? Bin, nou lavé tou sinpleman, bin, gitar tonton Fabrice. Oui. Lavé osi, bin, ton, voilà, Tilin. Oui, tonton Tilin. Ouais, ouais. Parske tout kamarad mi koné, i koné Tilin. Ah, bin oui. Ah, anfin, nou apèl ali Tilin, bin oui, pétèt, Mésyé Tilin, oui, Mésyé Tilin. Sé in mésyé ki pas pa inapèrsu partou, dan le monn mizikal. Dopi lontan, li lé si la rout mizikal osi, sak i fé ke li na son non osi. Ouais, ouais. Néna, bin, lé Tilin Junior. Ti marmay lé si piano la ? Voilà. Ouais, ou sa pa di rod marmay la-o. Ah, sé son garson, sa, voilà. Son garson. Sa, le papa, le garson osi. Ah, ouais. Oté, oté. Mi konpran, mi konpran. Ou na la teknik, ouais. Ah, pa forséman. Ah. Non, non, non. Kout boi osi, té fé gingn. Mé bon. Apré, bin, ou na lo kouzin Tilin. Ouais. Mi fé osi in koukou a Damien Tilin, ke la pa pu vnir, é osi a tonton Alexis, ke la pa pu vnir osi. Ouais, ouais, hein. Épi, bin, lavé lo pèrkisionist, Dial, a koté moin. Dial. Dial, Dial. Épi, bin, lavé The Kaf. Ah, a koté moin, té pou zoué gitar. Pran sa pou in kaf, ou ? The Kaf Malbar. Ah, David Louisin. Le KM. Oui, voilà. David Louisin, David Louisin. A koté moin. Ouais, ouais, ouais. É sa, sé ti ékip ki suiv aou toultan, ki tourn avèk ou in ti pé partou, kan sa va dé prestasion, dé sèn, hein, dé prestasion an sèn konmsa. Tousa, sé lékip la ki vien oir aou toultan, avèk ou, vien avèk ou toultan. Apré, i dépan. Mi vé dir aou, kan sé forséman mon plato, la oui. Oubien kan mi lé an konpagni de David, la oui. Mé défoi, bien souvan, moin lé amné a zoué avèk dot mizisien ke mi remèrsi d'avoir pu zoué avèk moin. Tout dépan du moman, du lieu é de landroi. Dakor. É kom ou lé artis ziska bout dé doi, oté, di pa sa konmsa. Non, moin na ankor pou aprann. Ouais, bout dé doi, hein, kom di Julie, avèk lé doi, lé zong, lé gran, hein, konmsa, ziska bout dé doi. Ankor. Ou adapt aou a tout lé mizisien, fasilman. I dépan. I dépan. Alé, di anou tout alor. Non, apré, sé sir é sèrtin, kan ou lé avèk lé Multiforce, ou atann, anfin, sak i vréman zénial, an fèt, sé ke banna i koné aou. I koné aou, mé par égzanp, mi vé dir aou, défoi ou gingn pa fé in not, ou défoi ou vé éséy ékspliké ou montré kosa ou vé fé, bin, banna i koné dan kèl sans ousa ou vé alé. Banna i antisip, hein. Voilà. Ouais. Mé apré, mi vé dir aou, zot na forséman, mi poz késtion, zot na dirèkteman la répons, an fèt. Ouais, ouais, ouais. Parske le fé d'avoir bosé ansanm, bin, nou koné anou, nou aprann a konèt anou, nout pèrsonalité. Sak i fé ke le fé ke nou lé dan le mèm pasion, bin, nou fé an sort ke nou lé ansanm é an inion. Dakor. Ou konpran ? Ouais, mi konpran, mi konpran. Mé pou ke la ariv konmsa, bin, la falu du tan. É du travay. É oui. É du travay. Parske nou na rien san rien, n'est-ce pas, Julie ? Bien sir, bien sir. Nou na rien san rien. É du travay, néna kèlkin ki koné bien kosa i vé dir le travay dan se milié mizikal la, sé out momon. Kosa, 30 an d'èkspérians mintnan. Chantal, li va 30 an d'èkspérians ladan, hein. Ouais, 30 an d'èkspérians. Ouais, ouais, ouais. Ou té bèrsé konmsa, dopi dan le vant mèm. Kayanm, roulèr. Papa osi, tonton osi. Apré, bin, mi vé dir aou, bin, dopi tan pti, ou voi, ou vé, ou suiv. É apré, ou donn aou lé moiyin déza. Ouais. É apré, bin, mi remèrsi banna, parske sé gras azot osi ke moin lé la. Sé gras azot ke moin na le non Ivara. Ouh, présé marié, voilà. Présé marié, koman apré sanz de non. Ah, ou pé pa marié parske ou pa anvi sanz de non. Parske ou pé non marié, épi pa sanz de non, hein, pa grav, hein. Ouais, oubien mèt lé dé non. Lé dé non, hein. Ouais, ouais, ouais. É lé shanson de out momon konmsa, ou la shanté dopi tan pti, tout sé shanson la. Oui, dopi, ah oui. Tout lé shanson de out momon ou la shanté. Apré, i dépan in pé ousa mi té oz pa shanté konm, voilà. Atann, ti pé tro ozé. Bagèt ton lang, ton dan ki vé, toi. Sa, momon, kan i fé, maman, i shant pa sa. Out momon té oz, di souvan dan se tan la. Oui, non, mé sé sa. Sété osi in périod ousa tout lété pèrmi osi. Zordi, kan ou shant sa, ah, ou pans ? La fé polémik sa morso la. Ah bon, mèm dan se tan la, alor. Ah oui. Non, mé apré, le fé ke zot la ozé osi, sak i fé ke, bin, i rès kan mèm gravé pou le piblik de La Rényon. Ouais, ouais. I fé plézir, koi. Ouais, ouais. Talèr la, François, dan koin zorèy, li di amoin in afèr. Kosa li di ? Li di amoin konmsa, oua shanson sa shanté in instan la. Hein ? Oui. Shanson de Chantal Ivara. Oui. In ti zistoir, sa ? Té, bin, la, défoi, mi sé poz momon késtion, momon i di pa moin. I di pa ou ? I di pa moin. I di pa moin. Gard laba dan lé zié, di momon, proshèn foi, kan nou dé ou tousèl la ansanm, di amoin kosa la pasé. Momon. Ou ékri se morso la. Non. Forséman, néna in afèr. Apré, té, mé par kont, momon i di amoin, par kont, momon i di amoin ke bonpé de fan la ni oir ali, la di ali, madam, ou koné koi, ou la rakont mon zistoir. Ébin, i fé plézir ali, an tou ka. Mèrsi. Dakor, ouais, ouais, ouais. Ébin, nou va lès aou rakont lé zistoir mintnan, kèlk zané pli tar, avèk lorkès Multiforce, ke lé la avèk nou se soir. Moin, mi sava, mi lès azot, lé bon ? Lé bon. É nou rovien apré. Lé bon ? Alé, à tout de suite. La jalouzi lé dir, bonpé d'moun i koné. Fo éséy métrizé, sinon ton vi sra gashé. Mé kosa i fo fé kan tu lé anporté ? Ti gingn pi siporté kan ti san atoué kouyoné. Tu néna ton fièrté, mèm si apré ta rogrété. La jalouzi lé dir, bonpé d'moun i koné. Fo éséy métrizé, sinon ton vi sra san atoué kouyoné. Toué néna ton fièrté, mèm si apré ta rogrété. Mé pou in zistoir tantine, mon mari la shanzé. Pou in zistoir métrès, mon vi lé an détrès. Téléfone lavé soné, é nou la dispité. Li té tro an kolèr, lot li la parti rotrouvé. Kan li la retourné, dan la ravine li la tonbé. Ti souvenir Magnan, pansé mon bonbon, Santa Limara. Aswar la moin mi plèr, mon kèr i vé sédé. Déor nana domoun, zot lé antrin zizé. Kart larak domino, si la tab la pou tourné. Si moin lavé pa kozé, pétèt zordi toué té pa mor. Mi éséy pran kouraz, mé mon kèr lé plin ègreman. Aswar la moin mi plèr, mon kèr i vé sédé. Déor nana domoun, zot lé antrin zizé. Kart larak domino, si la tab la pou tourné. Si moin lavé pa kozé, pétèt zordi toué té pa mor. Mi éséy pran kouraz, mé mon kèr lé plin ègreman. Mé pou in zistoir tantine, mon mari la shanzé. Pou in zistoir métrès, mon vi lé an détrès. Téléfone lavé soné, é nou la dispité. Li té tro an kolèr, lot li la parti rotrouvé. Kan li la retourné, dan la ravine li la tonbé. Avèk mon bann marmay, mi rotrouv rékonfor. Zot sé lé sèl pèrsone la viv dan mon koshmar. Zot i di momon asé, arèt fé mal atoué. Papa nou la èmé, mé nout lamour lété bafoué. Sa Bondié i koné, i fo pa ou san aou akizé. Avèk mon bann marmay, mi rotrouv rékonfor. Zot sé lé sèl pèrsone la viv dan mon koshmar. Zot i di momon asé, arèt fé mal atoué. Papa nou la èmé, mé nout lamour lété bafoué. Sa Bondié i koné, i fo pa ou san aou akizé. Mé pou in zistoir tantine, mon mari la shanzé. Pou in zistoir métrès, mon vi lé an détrès. Téléfone lavé soné, é nou la dispité. Li té tro an kolèr, lot li la parti rotrouvé. Kan li la retourné, dan la ravine li la tonbé. Mé pou in zistoir tantine, mon mari la shanzé. Pou in zistoir métrès, mon vi lé an détrès. Téléfone lavé soné, é nou la dispité. Li té tro an kolèr, lot li la parti rotrouvé. Kan li la retourné, dan la ravine li la tonbé. É, ou la vi la maji de la télé, té. Nou sava, mi arvien tout de suit, dirèk, kadav, dirèk dan la tèt, bon. Ah, ouais, ouais. Non, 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 mé la télé, sé sa ki lé mazik, sé sa ki lé mazik. La pa bezoin bonpé, mi rovien tout de suit la, mi sa in ti kou laba, mi la fine arivé avèk le Multiforce. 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 Bon, la fors, lé anzot, vréman, sa, ou la vi. I suiv tout morso. Ou koz in ti kou dan zorèy a koté, ou di, mé sa fé sa. Di, OK, lé bon, alé, alon. Apré, bin, néna in travay dèrièr sa. Ouais, ouais. Konpran la. Hein. In vré répèrtoir. Zordi, ou na in répèrtoir, i diré, banna la kozé, hein, dèrièr laba, di konmsa, sa, Mania Livara, sa, i pé shant tout la nuit, sa, tout la nuit, néna morso, rienk shanté. Ou shant pa mal de morso, non ? Ouais, mé pa mon fot, mon kèr i vé kozé. Mon léspri i vé osi fé dékouv, bin, mon linivèr. Ouais, ouais, ouais. Konpran la. I ariv aou tanzantan de shanté in ti pé dé shanson dé zot, hein ? Ah, toultan. Toultan ? Konmsa. É kan ou doi shanté in morso de kèlkin d'ot konmsa la, hein ? Bon, élimine David Louisin tout de suit, hein ? Lé bon. Ouais. Kèl dot morso ou èm bien shanté konmsa ? Oté, mi èm bien langlé, èspagnol. Ouais. Ah bon ? Non, mé mi èm bien. Mi èm bien. Bin, apré, mi vé dir, mi ékout Etana, mi ékout, bin, ma la vi dèrnièrman sur in klip ki lé sorti, k'ou la fé, ou pé mèm pasé du séga, du séga piké a de l'R&B konmsa. Té, bin, ékout, sé sa. Sé sa mon linivèr, an fèt. D'où le nom de l'album. Mi èm séga, mi èm maloya. Normal, moin lé né ladan, normal, mi batay pou sa. Mé quoi qu'il en soit, mi néna osi mon koté, comment dirais-je, bin, djans. In ti pé rebèl, in ti pé. Anfin, lidé, an fèt, sé d'èt diférant pou kréé linportans, mé lidé osi, sé mi fé bann son koman. Sé pétèt osi pou ke lékstérièr i voi é pou ke zot i ramèn azot a mon il. Ouais, ouais, ouais. É a mon séga. Parske bonpé, an fèt, i di ke, é lé super bien, hein, zot démarsh, hein, zot i fé vol tousala par laba, bin, égzanp, l'Indigo, sa va pou fé dans maloya, é o kontrèr, lé magnifik. Mé amoin, défoi, mi di amoin, té, bin, pétèt si mi fé linvèrs, lé myé. Mi fé R&B, afro trap, ke ma fé, par égzanp, avèk Black Duck, konm ou lé. Ouais. Par égzanp, Adiboul, avèk Soprason é Wako. Bin, in koukou azot. Pétèt osi, bin, sé osi pou montré lékstérièr, té, bin, La Rényon, nou gingn fé de tou kan mèm. Ouais. É sèt mizik kirbèn la, sèt mizik k'ou yèm shanté la, hein, ou lé souvan solisité par bonpé, bonpé de pèrsone isi pou fé dé featuring, ma la romarké sé dèrnié tan la. Bin, ma u lokazion de fé in featuring avèk, Esplik anou in ti pé koman sa i pas konkrètman, konmsa, tout sé featuring k'ou fé. Zénéralman, ma vi k'ou fé dé feat avèk dan se janr de mizik la, mizik irbèn, mé trè rarman dan dé séga, dan du maloya, konmsa, hein. Ouais, pétèt parske ma pankor gingn la propozision. Lé pli fasil osi. Poukoi dan le séga ? Pétèt parske, bin, ma pankor u la propozision déza. É apré, bin, koman sa sé pasé avèk Tipay ? Ouais. Bin, Tipay, an fin de kont, bin, konm di, la mizik, la fami, lé né dedan. É Nero, sé konm in kouzin. Nou la grandi ansanm, sé mon méyèr ami, mon momon, épi voilà. Par la suit, nou té oir anou, é léshanj la ni konmsa. Mèm té oir toultan Tipay, té kas la blag, tousa, tousa. Ma di, té, bin, alon, bin, nou tout ansanm, nou té dakor, koi. Voilà. Dakor. D'apré, bin, moin, ou koné, tank néna le partaz mizikal a fèr é a viv, bin, ma anvi de fé ali, parske d'in koté, mi di amoin, té, mi vé pa mor kouyon. D'in koté, mi di amoin, si mi fé pa, mi va rogrété. É bien souvan, i déplé. Mi pé avoué, hein. Mé omoin, sak mi di, omoin, ma la fé, é ma la ékout mon kèr. Dakor, voilà, OK. É, mi sava, moin. Poukosa ou sava ? Atann, sa fé plèr amoin, la. Mé rès la mèm. Non, mi sava, moin, mi sava, mi sava, mi sava. Rès la mèm. Non, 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 non. Mé rès la mèm. Non, mé la, sé sa fé in dèrnié morso, la, de ou sé isi de out dèrnié album, non ? Exact. Lé sorti déza, sa, sur l'album, sa ? Oui, 27 séptanm, i apèl Mon Linivèr, le morso. Ouais, ouais, ouais. Nou na tout lékip avèk ou la, mi sava. Zot i fé se morso la ? Lé bon. É nou rovien apré, lé bon ? Pa de sousi. Alé, lé reparti ankor. Si nou té pé viv in zistoir lamour a lanvèr, san la pèn, la tristès, la èn, la doulèr, le sourir, la joi, le dézir, le bonèr, sa té noré tienbo anou. Kosa nou la fé de nou ? Si nou té pé viv in zistoir lamour a lanvèr, san la pèn, la tristès, la èn, la doulèr, le sourir, la joi, le dézir, le bonèr, Spésialman pou Kanal Austral se soir an live. Alon sa, alé. Ou té doi alé laba dan péi la fré. Pa pou akiz mon tor dan le pasé. Mé pourtan mon amour té apèl lémé. Kosa mi noré fé de nou pou défann aou alé. Kan mi fèrm lé zié, mi imazine nou té dé. La distans lé dir, mé nou lé pa in souvenir. Mi vé retrouv mon lam sèr é rézoud tout détrès dan mon kèr. Na tro lontan li plèr. Moin la pa oublié, moin la zis abandoné. Lo kèr dézéspéré la fé gèt mon atoué. Moin la pa oublié, moin la zis abandoné. Lo kèr dézéspéré la fé gèt mon atoué. Moin la pa oublié. Lo kèr dézéspéré. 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 Ébin, nou rovoila. François, lé bon, dakor, ou la alim kaméra la, alor. La ralim kaméra la. Non, parske François néna in kaméra, tiens la, la pa ti poin rouz. É alor ke lézot néna in ti poin rouz. Ok. Ou koné kan ou rogard kèlkin dan lé zié, la, hein, i fo ke sé zié i briy. Kan lé zié i briy pa, ou gingn pa koz èk li. Bin, néna in kaméra, té laba, lé zié i briy pa, mé François di amoin, t'inquiète pas, mèm si lé zié i briy pa la, ékout aou li la. Bin, sa néna François avèk dé kaméra konmsa la, hein. An tou ka, nou lé kontan d'avoir aou zordi dan sèt émision la, Jean-Claude, hein. Puiske, bin, ou la vi dan landroi ousa nou lé, hein, nou lé imèrzé dan in landroi trè natirèl avèk dé kanar, dé zoi. Ou la vi mèm bann zoi la, i shant é tou, hein. Oui, tousa. Ouais, ouais, ouais. Shevo. Voilà, voilà, hein, in ti pé. I fé pèr, i fé brrr. I fé pèr k'i kri, sa manz sheval. Épi, ah, oté, Julie, i èm aou sa ? Ah, moin osi, moin lé bien. Ah, moin osi. Mé apré, ou koné, lo son i antann. Lo son i antann. Lo kèr lé ansanm. Ouais, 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 ouais. Zié dan zié, kèr dan kèr, tout ansanm. Voilà, voilà, voilà. Nou sa fini avèk in morso ki lé pa de ou, mé de David Louiset. Oui. Alor, zis pou parl de se gran mésyé k'ou la kotoiyé pandan pa mal de tan. Oui. Nou la koni David Louisin, il y a quelques années de cela, avec Les Jeunes Talents de David Louisin. Volume 1, volume 2, volume 3. Ou koné, ali, kan li yèm, li kont pi, hein. Li la fé dé volim, inn apré lot, hein. Ah oui. Ou lété osi parmi sa o dépar ? Koi, si moin mi té fé parti de sé... Non, dé volim promié. Ou la shant in morso an featuring avèk David Louisin. Non, mé sé... Li la fé plèr in bonpé kréol. Oui, mé la, si, sété su lalbom In Larm, par kont. Konpran la. Oui. Parske David, an fèt, lavantaz avèk li, sé ke li la voulu ke shakinn lavé sa shans. Ouais, ouais, ouais. Bin, mi té pouvé pa èt dan lé konpil. Donk, bin, kom la u ma shans, moin, d'èt desi son album, bin, voilà. É zot la fé in feat ansanm tou lé dé. Sa mèm. Ouais, ouais, ouais. Ah. Lo morso la, i apèl koman ? Oté, ou lamour, sa i fé mal. Ah oui, ouais, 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 ouais. Ah, bon, mé mi rakont pa tout lé zistoir. Ki la ékri morso la ? Ali mèm, sa. Ali mèm, hein. Apré, bon, à la base, c'était pas convenu ainsi, mais après, je suis venue à son secours. Li la rann ali sèrvis, demoun la émé, ouais, la bien marshé, se morso la, hein. Bokou, bokou. Bien, bien marshé, hein, se morso la. Bin, apré, dan tout lé konsèr ke mi pé fèr avèk li, bin, sé the best. É dé gayar, an fèt. Sé le morso ke zot i shant dan shak konsèr ansanm. Oui. Hein, dakor. Alor, si, zis avan de finir, nou parl in ti pé dé konsèr la. Ou lé une personne de scène. Oui. C'est-à-dire que ou la, kan ou mont sur la sèn la, hein, pou mèt lanbians, ou koné mèt lanbians. Soulié talon i rès pri dan bann planshé an boi konm néna atèr la, mé lé pa grav, i anlèv le soulié, i kontinié pié nu. Sé sa, hein ? Ou té bien, non, mé ti pa tout. Ou koné, konm i koné zot aktialité par kèr, mi gard télé, moin, té. Ben oui, mi gard télé, moin. Ben oui, ouais, ouais, ouais. É kan ou lé sur sèn konmsa, ou lé in ot pèrsonaz, ou lé ou mèm, mé avèk in ot éta d'am. Oui, parske lidé, an fèt, sé de fé plézir. Ouais, parske apré, d'in koté, mi vé dir, le fé ke mi ékri lé shanson, lidé, sé ke moin anvi ke kan zot i vien, gras o mizisien ki antour amoin, ke zot i pas in moman, ke zot i oubli zot traka, ke zot, ben, ke zot i rès dan mon linivèr, an fin de kont. Lidé osi, sé ke, ben, ke shak mo i rès inportan pou zot. Parske, ben, mi pran le tan. Ma na a rakonté. Lidé osi, sé fé voyaz azot. Ouais, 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 ouais. Dan la pasion. Ouais, ouais. É dan lamour mizikal. É dan out voi, ou na sèt fakilté de fèr pléré dé jan, de fèr dansé dé jan an mèm tan. Ou rann kont, le moun i plèr é li dans an mèm tan. Oté. Lé pa gayar, sa ? Mé mi vé ki dir lontan. Ah. Parske le bi, sé de rèsté. Lé bon, konpran, dakor. Ok. Mèrsi bokou, Emmanuelle. An tou ka, mèrsi Jean-Claude, parske mi vé dir, ou la touzour été prézan dopi le promié album ziska la, pou tout lé zartis. É an plis, na pa rienk La Rényon anou, na lé zil Vanille ki antour anou, lé ankor pli valab. É mèm odela dé zil Vanille, parske ou na dé zil ki rogard anou, i fé pa parti dé zil Vanille, hein. Tou sinpleman, mèrsi, sré tro pti, mé kontinié konmsa. Lé bon. Ou lé sur la bone voi. Ou sra ankor sur la bone voi parske lidé lé ke, ben, ou èd lé zartis, ou èd, ben, pa ke lé zartis, mé in ta de moun. É sa i fé trè plézir é, konm mi di, ben, non, mé ou èd la fors ankor. Konmsa, ou kontinié, ou èd ankor lézot. Inkièt pa. Mé in kamarad i fabrik lé ray. Ou koné lé ray, ou ? Non. Ben, apré, moin, mi lé sur la voi, apré, mi sava. Mé na k'in sèl regré, sé in zour, fo pa mi déray, koi. Non, mé mi pans ke si ou la dérayé, Julie va trapé. Lé bon. Ah, ok. Va tienbo. É tienbo li ? Tienbo li. Ouais, ouais. Coco osi, li, laba. Coco tienbo bien osi, hein ? Coco tienbo bien, lé gars la. Lékip va fé an sort ke ou tonm pa. Lé bon, la, ok. Eh, nou sava, lé bon ? Atann, atann. Oh, ou vé pa alé ? Eh, lé zami. I vé pa alé. Bizou, bye, piouk. Bizou, bye, piouk. É nou sava é nou fini sur in morso de David Luisin. Kèl in morso ? David, kan li lès ali in mikro la, li komans shanté, li di 6 minit son morso. Défoi, na in morso dedan, na dé morso, na troi morso dedan. La, sa fé anou in morso. Dan se morso-la, na dé morso, hein. Na dé morso. Dé morso, hein. Oui. Na rienk ali ki fé sa. Ah, ben, lé danzéré, le medley. Rikantoné. Voilà, ok. Merci, Emmanuelle. Mais je t'en prie. Ok, alors. Bisous, bye, pik zot tout. Ok, ben, nou lété dan lémisyon Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Nou déray pa, hein, nou rès sur le rail é nou kontinié konmsa. Alé, nou retrouv. É si sèlman mi té pé revenir an arièr, si sèlman moin lavé pa fé mal mon kèr, si sèlman moin lavé pa gard in gou amèr, oui, sirman ton bonèr. Si sèlman mi té pé revenir an arièr, si sèlman moin lavé pa fé mal mon kèr, si sèlman moin lavé pa gard in gou amèr, oui, sirman zordi de moin ou noré été fièr. Ma donn aou tout mon lamour, ma pa gingn rien an retour. Ma donn aou tout mon konfians, ou la pa sézi out shans. Zordi kan mi repans, mon désépsion lé imans. Mi té kroi mi té ton anz, mi té viv dan le mansonz. Ma donn aou tout mon lamour, ma pa gingn rien an retour. Ma donn aou tout mon konfians, ou la pa sézi out shans. Zordi kan mi repans, mon désépsion lé imans. Mi té kroi mi té ton anz, mi té viv dan le mansonz. mon lamour, ma pa gingn rien an retour. Ma donn aou tout mon konfians, ou la pa sézi out shans. Zordi, kan mi repans, mon désépsion lé imans. Mi té krwar mi té ton anz, mi té viv dan le mansonz. Mi vien séparé, é zot di moin lé maléré. Ou la fout amoin a la port, é zot di ou lé èk in ot. Mi konpran pa pourtan moin lavé pa fé aou rien, mon gaté. Ou la di amoin fé mon valiz, épi ma la parti. Zot di ma la konpri, kosa ou la fui. Mé ma la pa oublié nout bann moman pasé. É tout bann malantandi é lé mové shoz ke nou la véki. Sa la sé du pasé, i fo oublié. Oh mon kafrine, in larm dési mon jou. A kèl poin mi imazine konbien moin lé fou d'ou. Santi ou la parti, moin lé pa pou ou. Vien avèk moin, na rekomans tout, mon doudou. Oh mon kafrine, kan mi revoi ton sourir, é Dieu, mi demann amoin bien kosa ou la fé de nout lavenir. É vu lé sirkonstans, mi pran mon mal an pasians. Avèk la shans, nou va retrouv nout légzistans. In dimans gran matin, kan moin la ariv Kanal Austral, mi antann zot tout i kri. Nou la di, sé la k sé bon avèk Jean-Claude Coindin é Julie. Lémision Manzé, sé la k sé bon é sé mèm trè, trè, trè bon. In larm dési mon jou. A kèl poin mi imazine konbien moin lé fou d'ou. Santi ou la parti, moin lé pa pou ou.